Hello, moi Atu Jamir, apni khan sai ase Hornbill TV, aji laga news roundup enika janai dibo. Uttar Pradesh Assembly laga sixth phase to aji pra shuru hoise, kuntu de itya tak 5 baji de 53.31% voters ahi pai kena record kurise. UP laga dosta district kude 57 seats karne aji election jai ase. Etu khan to Gorakhpur, Ballia, Kushinagar, Basti, Sand, Kabir Nagar, Ambedkar Nagar aro Deoria ase. Etu assembly phase te CM Yogi Adityanath, Congress Ajay Kumar Lalu aro Samajwadi Party Swami Prasad Maurya khan laga fate to decide hobo. Prime Minister Narendra Modi pra Make in India for the World laga opor te post budget webinar address kura homoi koise, Make in India to ajikali laga demand ase. PM Modi pra koise, Make in India to focus kuribole lage aro sustainable aro qualitative products bi manufacture kuribole lage koise. Union Minister of Commerce and Industry Piyush Goyal bi webinar te shamil thakise. देश में आज जिसकी जरूरत है, जिसकी आवश्यकता बढ़ रही है, उसमें हमें make in India को बढ़ावा देना है। अब दो चीजें हैं, एक एक्सपोर्ट को ध्यान में रख करके सोचना, दूसरा भारत की रिक्वायरमेंट को पूरा करने के लिए सोचना। हमारा प्रोडक्ट रत्ती भर भी डिफेक्ट वाला नहीं होना चाहिए। कॉम्पिटिटिव वर्ल्ड में क्वालिटी मैटर करती है। और दूसरा, आज दुनिया एनवायरनमेंट कॉन्शियस है, तो zero effect, environment पे जीरो इफेक्ट, ये दो ऐसे मंत्र हैं जो हमें दुनिया में क्वालिटी के कारण और ग्लोबल वार्मिंग के सामने चुनौतियों को निपटने के रास्ते के कारण हमें स्वीकार कर सकता है। Uttar Pradesh Assembly elections laga seventh phase ahi homoi Prime Minister Narendra Modi pra March 3 de Samajwadi Party khan ke indirectly koise ki Parivarwadi parties khan to itya bi tai khan laga purana alliance mafias khan logote phasi kena ase koi kena, hoile bi BJP alliance khan to Uttar Pradesh laga manu aro Chandauli laga garib manu khan logote hi jura ase koi kena. ये घोर परिवारवादी अभी भी कुछ नेताओं और माफिया से गठबंधन की पुरानी राजनीति में ही अटके पड़े हैं। हमारा गठबंधन जनता से होता है। होता है कि नहीं होता है? होता है कि नहीं होता है? और ये गठबंधन पक्का होता है कि नहीं होता है? दूर दूर तक पहुंचने वाला होता है कि नहीं होता है? और इसलिए हमारा गठबंधन जनता जनार्दन से होता है। Nagaland laga first cardiac care unit to state laga Chief Minister Neiphiu Rio para aji March 3rd din te Christian Institute of Health Sciences and Research Dimapur te inaugurate kuri dishe. Chief Minister para inaugural program te kotha kura homoi koise, enika art diagnostic machine laga advanced unit state te thakia to state laga bishi deri rukhi thakia sapna thakia koise. CM Neiphiu Rio para bi koise CIHSR laga footpath, drainages aro plantations bhal thakibole forest department officials aro roads and bridges engineers khan patabole kotha dishe aro hospital to region te nohoile bi state te sobse bhal hospital banabole koshish kuribo koise. Chief Minister to tai laga cabinet ministers aro advisor Mutsubu Jamir, Nikisale Kire, Kashiho Sangtam aro Tovihoto Ayemi para accompany kurishe. Across the country, about 45 million people suffer from coronary artery diseases. And therefore, to have installed this cath lab is a huge relief for the people of the state, including the neighboring villages. I am privileged to have associated myself as Chief Minister from the beginning, and I wanted to see that the CIHSR grows, and you have achieved a lot, but you had more to add. And all of us, we are hoping that one day you will have a full-fledged medical college. Every year, we see that so many medical students, they want to go for medicine, but our quota is limited. So this time, the Russia and Ukraine, that war and bombing, we had heard that some three students from Nagaland is also studying in Ukraine. That means our students are desperate to study medicines. And I know, I am aware, even few of my cousins, they are studying outside the country because they cannot get medical seat. And if this hospital come up with medical college, it will be huge relief. We are trying our best to start the medical college in Kohima. We are still struggling. Road with proper drainages and the footpath, and also you have to clean up your whole complex and grow hedges along the road so that all the dirty things or other which are not pleasant to the eye can be covered. So I will send my R&B engineers to visit the hospital and will make a very nice road with footpath and drainages. And I also sent my forest department to do plantation. Of course, you need a team, and with your support, it is possible only. District Education Mission Office, Samagra Shiksha Dimapur pra School Management Committee aru School Development Management Committee khan laga roles and responsibility opor te 1 day block level training loise Chumukedima Town Council Hall te. SDO Medziphema Ruby Humtsoe pra training program te koise, School Management Committee toh dangor vital role lobo lage koise, education quality improve kuribole nimite. Education is an inclusive subject, as we all know, that every citizen is responsible to bring a better education to the younger generation. And for that, the role of head of institutions as a good administrator and the participation of SMC and SMDC has become an important, it takes an important role, I mean to say, to mold up the children and to bring development to the institutions. As far as SMC and SMDC is concerned, they have to play a vital role to develop the school as well as to prepare planning for the school development, as well as to cater the needs of the teachers and the school. As of now, in Nagaland, we always hope for more upgradation of schools, but as we go through the enrollment, in many schools the enrollment is very pathetic. So the government or the department is always ready to downgrade to schools where there is less enrollment. And for that reason, it is my humble request that all SMDCs and SMC members, you have to take keen interest to increase the enrollment of students. Because even if the government wanted to develop the school, if there is no enrollment, then the school will have to be shut down. And for that reason, we have to play a very important role and we have to take a keen interest to bring more children in the government schools and to give better education. Because in all the government schools, government teachers are well qualified and well trained. 1 day training dia tu main purpose tu Ami khan Ju Dais karne bi ekta ase. Ki karne etu teacher khan, tai khan tu training attend kuribo, hoile bi fill up time te dusra manu para kuria para district planning, state planning tu bhal para napare para aji SMDC khan mati kena ami khan etu Ju Dais tu training di kena kina hoi kena ami khan etu planning district, state bhal para plan kuri kena school te infrastructure karne, toilets khan, nohole bi academic development karne ami khan etu karne training dise. Aro dusra khan bi out of school bacha khan school naja khan tu tate definition tu saishe koile, any student who were absent for 45 days without informing the school head, they are considered as out of school children. Enaka hua para etu kina hoi kena bacha khan school naja khan ani kena aro mainstream kuribo lage koi kena ami khan etu bi training di ase. Tate tu SMC, SMDC member khan tu tai khan role bishi play kuribo lagi ase. Survey jai time te tai khan bhal para etu format te fill up kuri di kena etu hisab te he bacha khan ani kena etu school te admit kuribo lage koina ami khan tai khan ke koise. Aro out of school tu etu under Right to Education 2019 te children khan from 6 to 14 years of age, etu khan tu tai khan right ase. Aro 2020 te not only from 6 to 14 years of age, but also from 15 to 18 years. Etu khan bi sob include kuri kena ase. Etu bacha khan sob ani kena aro school te mainstream hobo lage koina government policy etu bi ase. Aro etu piche te ami khan Nipun Bharat koi koa ase. Nipun Bharat te bacha khan class 1, class 2, class 3 bishi ula government school te class 8 hoile bi bhal para puribo napare. Etu para government khan tu class 1 te hole tai learning kiman te hobo lage, class 2 hole tai at least reading, writing aro simple arithmetic tu janibo lage. Etu la policy ase. It's not only for the students, but even the teacher also. Ami khan in a year te 50 hours training, online training tai khan ke dibo lage, government policy etu bi ase. Aro library, another component, library ekta tu etu school te government tu every year books patha ase, hoile bi bishi ula school te monitoring jaile bhal para tai khan etu maintain nakure. Etu para aji training dia tu etu library tu bhal para maintain hobo lage. India te tuberculosis to 2025 para eliminate kuribole plan bonai kena National Tuberculosis Elimination Program te sorkar para free diagnosis aro treatment, financial assistance aro nutritional benefits to TB patients khan ke di kena aishe. Tuberculosis bimar opor te detail jankari kuribole Hornbill TV para aji District Tuberculosis Officer logote khota kurishe. Aibi detail report sabo reporter Adona logote. TB bimari nimite etu National TB Elimination Program koi kena ase. So under NTEP Dimapur, case scenario to ami koi dibo. Dimapur to Nagaland te highest case of TB report kuri ase. Last year 2021 te to TB cases 1633 detect kurise aro notify kurise, both from the private sector and public sector. Aro out of that 1633 te 45 manu murise, TB patient. Dimapur district te case bishi thaka to etu conditions khan hobo pare. Ekta condition to manu khan kun immunity low hoi, etu karne TB bimari to pai, kamjori manu khan. Aro kitiaba to etu comorbidity thaka khan, diabetes nisna thaka khan bi TB pai jai. Aro kitiaba to TB patient khan stigma pura lukai jai, takhan TB ase koi kena. Etu time te takhan community te lukai ase koile toh etu in 1 year 12% ke infect hobo pare. Etu karne bi increase hoi thakibo pare. Aro HIV patient khan bi immunity low hoi jai. Etu time te takhan bi TB lagibole chance ase. Aro AIDS patient khan toh 60% toh TB develop hoi jai. Etu nisna khan lagi jai. Ami khan sob manu jane TB disease toh it's attached with stigma. Stigma koa toh TB toh sorom laga bimar ase na ki bhabe manu khan. Etu karne main challenge toh stigma toh ase. To moikhan etia yate moikhan logote ekta TB survivor, TB bimar pra bhal hoi kena tai yate moikhan la osor te ase. To moikhan tai TB bimar pa piche te ki ki challenges khan bi pai kena ahi ase aro kinika manage kuri na ahi ase, to etu janibo karne moikhan ekta yate madam ase. To first of all, welcome to Hornbill TV. Apni nijor ke introduce kuri dibi aro apni kiman sal te apni etu TB pai kena bimar etu dawai khai kena bhal hoise, etu olop moikhan ke share kuri dibi. Acha, moi la naam tu Monica ase, aro moi Nepali community para belong kuri ase. Moi tu 4th Mile Diphu Par te thake, aro moi tu etia church ministry, women ministry te kam kuri ase as a women pastor. Aro moi TB pa tu 21 years thaka time te TB pa la ase. To apni etu 2015 te TB ase koina detect kuria piche te apni kinika service khan nohoile bi dawai khan tu kute first jai kena etu apni dawai tu khaise? Acha, 2015 te moi 2014 pra olop symptoms khan tu pai thakishe, ena kurna moi bishi private hospital khan te bi jai na check up kura time te tu bimar tu dhuri pa nai. Ena kurna 2015 phale hi moi ekta private hospital pra moi la bimar tu dhuri paishe, aro tate pra hi dawai khai thaki kena 3 months nishina dawai khaishe, aro 3 months nishina injection na everyday lagai thaki kena. Etu piche aro tahan moi la ekta test kuribole pathaishe, etu tu almost 1 month above piche te hi report tu ahishe. To till then moi TB la dawai tu continue kuri thakishe. To private hospital te treatment kurna ja time te to dawai khan bi bishi expensive thakishe na. To next time aro moi second check up ja time te to tate ekta lady doctor thakishe private hospital te. To tai pra koishe, moikhan nishina middle class family khan to dawai afford kuribole to bishi digdar ase. Aro moi to MDR patient thakishe, to MDR to almost 24 months dawai khawole ase, to bishi expensive hua karne tai bi koishe, DTC te na tate jai na dawai luishe koile to free of cost ase, aro tate la dawai hi bhal ase, tate jaibi koina tai pra hi moi ke yate refer kura la ase. Etu tu ena ghin lagibole la eku bi bimar nohoi na, kile koile TB to 100% curable ase, aro moikhan doctor khan pra prescribe kura nishina course to complete kurishe koile to TB to curable ase, aro moikhan bi etu kun kun TB diagnose hoina ase, tahan bi bimar tu nalukabi, etu sorom khawole la bimar nohoi na. Kiman moikhan open up hobo, iman moikhan manu ke educate kuribo paribo, aro awareness tu spread kuribole paribo. Aro moi la ekta message ase family khan ke, kuntu patients khan ke apni khan bi support kuribi, aro bishi etu time te to moikhan bishi care na, aro moikhan ke bhal pra sawole, aro dawai khan bi parents khan pra hi para tok to thik thik timing te family khan pra hi khilaishe koile bhal ase. Kile koile etu time te to moikhan mind bi moikhan la control te nathake, moikhan ki kuri ase ki nakure etu eku najani nathake. Etu karne parents khan pra hi bhal pra time to time tahan ke bhal pra sai kena dawai khan khilaishe koile to TB to cure hobo. Aro to those people who are diagnosed with TB, moi tahan ke to etu hi kobole mon jai, be strong, have patience, and you will be cured. Yes, you will be cured. I know it's not an easy, iman lamba journey ase dawai khai na jabole la. It's not easy, but just be strong. Aro dawai khai na moi bhal hobo koina have faith and take the medicine, and yes, it's curable and you will be cured. Earthquake ahia time te tayar thakibole nimite Thursday din te Kohima local ground pra ekta district level mock exercise conduct kurishe. Exercise tu Treasury Office Building, District Economic and Statistic Office, Land Record and Survey Office aro alag kunuba te conduct kurishe. Etu drill te NDRF, SDRF aro alag departments bishi participate kurishe. Exercise tu DDMA Kohima pra District Administration Kohima logote organize kurishe. na, bandage. NICSE is the only institute in Nagaland with super infrastructure and is the largest institute not just in Nagaland but in entire Northeast. General Studies is a major part of the syllabus and needs thorough coverage of history, Indian polity, Indian economy, and geography. All GS faculty at NICSE are from Delhi because you deserve nothing but the best. It has top faculties of Nagaland to teach Nagaland aspects. No one else can teach us better about our people and our land. Tests are important. At NICSE, highest number of prelims and mains test series are conducted. We have unmatched track record of best results since 2013. NICSE is soon to be 10 years old in Nagaland. 10 years of success. 10 years of trust. 10 years of service to Naga youth. 10 years of number one. West Bengal Mamata Banerjee pra Varanasi te aji public rally address kurishe Samajwadi Party ke support kuri kena. Tai pra kuishe Ukraine te war jai ase aro PM Modi toh meeting loi ase. Etu ki necessity ase kuishe. Tai PM Modi ke slam kurishe. Ukraine में युद्ध चल रहा है और मोदी जी इधर में मीटिंग कर रहा है। क्या इंपॉर्टेंट है? इंपॉर्टेंट क्या है? हमारा देश को, स्टूडेंट को वापस ले आना है कि नहीं है? अगर आपका साथ पुतिन जी का इतना अच्छा रिलेशन है, तो आपको तो पता था 3 महीना का पहले कि युद्ध होने वाला है, तो आप इंडियन को क्यों वापस नहीं ले आया? और आज कहते हो कि आप अपना अपना आ जाओ। कोई बंकर में सोया है, किसी को पानी नहीं मिल रहा है, किसी को खाना नहीं मिल रहा है। और मोदी जी, आपका गवर्नमेंट इंस्ट्रक्शन देके कहते हैं, आप अपना अपना चलाओ, ये कभी नहीं हो सकता है। Ukraine laga khilaf military operation thakia te Indian sorkar pra citizens khan ke desh te wapas ania te aji March 3 din te bi IAF aircraft laga fourth flight toh Hindon base te pungchishe. Etu te Union Minister of State for Defence Ajay Bhatt pra returnees khan ke welcome kuri dikhi paishe. Ajay Bhatt pra kuishe India pra charta Union Ministers toh evacuation operations te sob aspect pra bhal sai ase aru Operation Ganga bi etia tak toh successful hua kuishe. मैं सारे बच्चों के स्वागत के लिए यहाँ पर आया हूँ। एक-एक बच्चे का हम ख्याल रख रहे हैं। लगातार हमारे एयरफोर्स के जहाज़ जा रहे हैं, हमारे सिविल एविएशन के जहाज़ हैं। अभी तक यहाँ पर हमारे हिंडन में रोमानिया से, हंगरी से, पोलैंड से और फिर रोमानिया से, दो फ्लाइट रोमानिया से, एक हंगरी से, एक पोलैंड से आई है और तुरंत 1 घंटे के बाद हमारे जहाज़ यहाँ से अभी लौट रहे हैं, सारे साजो सामान के साथ। सब आवश्यक चीज़ें हम वहाँ ले जा रहे हैं। 200 पहली फ्लाइट में, 210 दूसरी फ्लाइट में, 208 तीसरी में और 180 इस वाली फ्लाइट में आए हैं। Rajasthan students khan Ukraine pra evacuate kuri kena Poland pungcha te Rajasthan Chief Minister Ashok Gehlot pra virtually interact kurishe. Chief Minister pra students khan logote kotha kurishe aro Ukraine laga present situation bi jankari loishe aro Indian students khan Ukraine border te phasi kena thakia khan laga problems bi huda hudi kurishe. Interaction homoi CM pra kurishe ki state sorkar toh students aro alag Rajasthani khan Ukraine te phasi kena thakia khan ke safe return karne koshish kuri ase kurishe. Interacted with students of Rajasthan who had reached Poland from Ukraine through a video conference from his residence at Jaipur. The Chief Minister talked to these students and took stock of the current situation in Ukraine and the problems faced by the Indian students stranded on the Ukraine border. During the interaction, the CM said that the state government is extending all possible help for the safe return of students and other people of Rajasthan trapped in Ukraine. He said that the state government is taking the help of the Ministry of External Affairs, Indian Embassy, along with non-resident Rajasthanis to provide relief to the students stuck here. Thursday din te Union Health Ministry data hisab te jua 24 ghanta te desh te 6561 notun COVID-19 cases thurishe aro 142 manu laga jivan jaishe. Etu bimar te jivan jai ja tu desh te etia 5,14,388 te khara kuri kena ase. Goa Chief Minister Pramod Sawant pra koishe ki state te COVID-19 positivity rate komti hua karne expert committee khan pra economic activities khan 100% capacity pra khulai dibole advice kurishe. Sawant pra bi janai dishe ki sorkar toh kali pra decision lobo aro alag alag activities, casinos khan nishina bi resume kuribole koishe. Goa te Wednesday din te 16 notun COVID-19 cases aro tinta casualties report kurishe. Aji la news roundup karne imane hobo, aro alag alag khobor karne sai thakibi Hornbill TV.